Ndake musa. Musa datege ntekyo. Angaja. Kira iwa hani mosot nge chiri nge nunyote yange nabegete matontoririe kwerende Christmas kelikende. Oh iya bugato mukira kolma. Tateli. Eli enkoncho kana raundi kamna Cinderella. Ngote nkaka ngina. Kangina na. Kangina tata kangina kaya kanyere. Tari kangino yo monyere kangino na tu asomete ne class 4. Eli bomba. Nkamwata tometa kanga koirani ameta ntomere batari koirani ya madeni. Akuse na uganga kwa moeta kachire nyangi. Ya nkamwaka chiro moyega. Abwangire koirani. Bano nkoma boli onda mumna eyangeli kwanza njali ngengiya eyangeli abante bansekerete kerembegete eyengotioka yabata matonta manya. Ege mina tinga abantu ba mateni mbali baya. Abantu ababe okomonte gento wanga ukwira nilipyo cyagate bana kenge kebe. Kose kwasakali omuntu eng'ombe. No nabo toligote ngaki abanyamadeni nababe. Abasakalia. Ogosakalia omoidio ng'ombe ng'aliriya abyalirega kwamenyo kichimiyoro kwenda kuya ng'ombe atareka kama nane atarali none chibi. Ng'ana kanetie school fees yangende ng'oni. Kumbe na mabero kembete. Lakini enda amadeni ara abantu bamadeni tiabaka abantu amenye buyeke usenaki. Abantu katata bakana amadeni okomonte gento ocha ukora makero okomusaba. Muna bono okomonte osena 50. Kera wachire komusaba osene wiki yarire. Muna bono 50 na chiko saba 50 ne chibestinke eyangambe getesa nino na 50. Kuroto mbegete osene kia 300. Kera kwa ngosaba 50 eyungote nja okonyete. Papa no ninche. Na ete senge. Como pesa pokeiko. Tangira niri. Sengo yo mata o monchali. Oyo twago sinere mesiga rugura. Nkama agansa pasarasini kaya nawo nirie sukari ge makorabire mekuru. Nganga tikangende ndaenda mwarusira ndo yibusa. Ndanywa rero. Lakini ngokwira nelema mambi njabeta mambi kukayaba mambi jabona nabeta ba ngaki na nkwanda ngoli tolire berega nsera abana lende nemaite na nimbwata kanyaruka kirene tigatena naki abantu tigabaka na madeni nkarara njaro maita ngote ni manyeta eno nche nayo kabeso omuntu chibesa etabye ibono ya madeni komuranje bali motegererete kusina murucha magana ike tuyali ngochakere abanyamadeni ko bakirande ke turelieke ke ya chimbwe chichoko linabanyene chibesa chiyabo gose ebintu byabo gose kunganga nyelebe ngarusia nache ta gosabe esuguri wa chikoroselie chikwende meyega yago kwa makwanda kwatumie esuguri kwa kore ya chienkolise munyenyongo tutaiti koirane monyero gocha kobori anyora ngere kwende tigatebena naki in short abantu mugo sabe ebintu tafadhali irani kera nakwete ngote nkia okonyete nkia matwale nkole yengi ya ongirane libuna nakwete nge chiri nyugwete ngoma newe ngo nwena nayo na wakire no ruwe ya tira ni mado nge chiri sala tigambe bugire ugeke tu le tata tigira abanyanteni